Гьабурович, куь отделдин югъ я къе. Чаз амайди куьнни информационное агентство. Буюр, Магомед Зоевич, куьрелди, вуч кӀвалахар авуна, вуч четинвилер ава квез, вуч куман вилик тавунвай кӀвалахар. Буюр. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу коллегаяр! Къе Сулейман-Стальский район муниципальный райондин администрациядин правовой отделди 2020 лагьай йисуз тухвай кӀвалахдин гьакъиндай гьахъ-гьисаб гъиз кӀанзава заз куь фикирдиз. Правовой отделди вичин кӀвалахда администрацияди кьиле акъудай къарардин бинедаллаз тестикьарнавай Сулейман-Стальский район муниципальный райондин администрациядин правовой отделдин гьакъиндай положениедал амал ийизва. Ва чна йисан сифте кьиляй кӀвалахдин план гьазурзава, квартальный ва годовой планар тестикьарзава администрациядин кьили, правовой отделди кӀвалахдин пландални амал ийизва. Гьа план бинедаллаз чна тухузва консультацияр халкьдихъ галаз, специалистрихъ галаз сельский поселенийрин, главайрихъ галаз сельский поселенийрин, руководителрихъ галаз образовательный учрежденийрин ва педагогрихъ галаз, гьакӀни осуществляться приём граждан по правовым вопросам. Правовой отделдин структура ибарат я начальникдикай, заместителдикай ва ведущий специалистдикай. Зам Сефералиев Хайрулла Жалилович, ведущий специалист правовой отделдин я Исламова Замира Аскеровна, жегьил высшее юридическое образование авай специалист Исламова Замира кӀвалахзава ноябрь вацралай, чун адан кӀвалахдилай рази я. Чи кӀвалахда чна Россиядин Конституциядал, Дагъустандин Конституциядал, федеральный ва Дагъустандин Республикадин законодательствайрал, Сулейман-Стальский район муниципальный райондин уставдал, муниципальный райондин кьилин, адан администрациядин кьилин постановленийрал ва распоряженийрал амал ийизва ва кӀвалах тухузва. ГьакӀни чи муниципальный службадихъ галаз алакъавал авай къанунрал, яни законрал. Федеральный закон об общих принципах организации местного самоуправления Российской Федерации, Федеральный закон о муниципальной службе в Российской Федерации, Закон Республики Дагестан о муниципальной службе в Республике Дагестан. Чи кӀвалах чна тухузва кьиле взаимодействие с муниципальными структурными подразделениями администрации райондин, администрацийрихъ галаз, сельский поселенийрихъ галаз, профсоюзный, молодёжный, маса заинтересованный организацийрихъ галаз ва общественный формированийрихъ галаз. Чи кӀвалахда чун агъадихъ галай месэлайрал машгъул жезва. Муниципальный райондин, адан администрацияди ва муниципальный райондин депутатрин собраниеди чпин полномочияр кьиле тухудайла абурун кӀвалахдал законлувал хуьн таъминрун. Гьа и периодда 2020 лагьай йисуз кьабулнава чи администрацияди нормативно-правовой актар, 743 постановление. Чун гьабур гьазурна акъуднавай постановленийриз гузва къимет, гьабур соответствоватьзава законодательстводихъ, гузва заключенияр. Шаз чна декьикьада виликай йисуз, 2018 лагьай йисуз акъуднавай тир 387, а 20-й годдиз акъудна чна 743 постановление. Распоряженияр акъудна 177, гьабурузни заключенияр гузва. ГьакӀни чи юридическая оценка гузва чна заключаться договорриз хозяйствующий субъектрихъ галаз. Гьа правовая экспертиза тухвана шазан йисуз административный регламентриз по исполнению государственных муниципальных услуг, положение об отделриз килигна, должностной регламентриз килигна сотрудников отдела местной администрации муниципального района. Специалистри ва зун начальник правовой отдел яз участвоватьзава чна заседанийрал административный комиссиядин, земельный комиссиядин, межведомственный антитеррористический комиссиядал, комиссия по вопросам опеки, попечительства и по делам молодёжи. Гьа герек вядеяр гьабурни заключенияр гузва ва гьабуруз куьмек гана поступающий ихьтин запросар абур хьайи комиссийриз, гьабуруз ответар гуз, гьа ответризни куьмек гузва чна санал. ГьакӀни муниципальный райондин органри ва къуллугъар гвай ксари акъудзавай правовой актар гьазурни ва абурун кьабулни кардани активвилелди иштиракзава. Гьа постановленияр ва распоряженияр кардик квай законодательстводихъ галаз кьадайвал кхьена заключенияр гузва. Кьилди къачуртӀа, чи иштираквални аваз муниципальный райондин уставдик ва хуьрерин поселенийрин уставрик дегишливилер кутун хъувуна, дегишливилер ва алаваяр кутунин жигьетдай кьабулай решенияр агакьарна Дагъустандин Республикадин управлениедал Министерство юстициядиз ва регистрация фена. Исятдани чна башламишнава гьа кӀвалах райондин Рамазан Абдулеминовича сессиядал проект яз кьабулна ва хуьрерани гьа кӀвалахар гатӀунна, хуьрерал за доводитьна, гьа вопрос чна кьилиз акъудда ва управление Министерства юстициидал и уставра тазвай дегишвилер вахтунда агакьарда. ГьакӀни тухузва анализ соответствия действующему законодательству, нормативно-правовой актара кьабулзавай райондин администрацияди сельский поселенийра. Гьа кьабулнавай нормативно-правовой актар включать авун патал регистрдиз Минюстдин, Республики Дагестандин агакьарзава гьабур по программе Ар муниципал. И кӀвалах 21 лагьай йисузни чна по согласованию со специалистами Минюста давамарда. Ина последний хтанвай са чарни ава, чи райондин критикадик квач, Нариман Шамсудинович, гьа кӀвалах чна тухвана 20 лагьай йисузни, и куьмек гана сельский поселенийризни ва 21 лагьай йисузни чна гьам давамарда. Гила чи участие аваз райондин судда килигна 38 гражданский ва административный делаяр гьар жуьре вопросра. Гьабурукай 21 дело тир по исковому заявлению прокуратуры Сулейман-Стальского района об устранении нарушений закона при обеспечении противопожарной и антитеррористической безопасности школ и дошкольных учреждений. 15 дело тир по исковому заявлению территориального объединения Роспотребнадзора в городе Дербенте по устранению нарушений санитарного законодательства в части питьевого водоснабжения населения сельских поселений. Администрация обращаться хьана чи исковой заявленияриз суддиз о сносе самовольных построек, по кьве исковой заявлениеда акъудна решенияр о сносе объектов самовольно построенных, гьам гражданри Ашурбекова ва Кьасумхуьрелай и Алахверди, селение Гахцугъ. И вопросни чи контрольдик квайди я совместно с отделом архитектуры и строительства, самовольный постройкайрин вилик пад кьадайди районда, ана порядок хьун патал чаз протокольный поручениярни авайди я, гьа вопрос чи контрольдик кваз гьам чна и 21 лагьай йисузни давамарда. Арбитражный судда лагьайтӀа килигна искар муниципального бюджетного учреждения Управления муниципального имущества и землепользования к обществу с ограниченной ответственностью «Газпром газораспределение Дагестан» о взыскании задолженности по арендной плате. И задолженность образовать хьанвайди я чахъ договор авайди я «Газпром газораспределение Дагестанди» чи газовый линияр арендадиз ганвай гьабур. Гьа вахтунда гьа пулунин такьатар хквен тийиз акурла, чун вынужден хьана составитьна искар, обращаться хьана. Исятда ава чаз решение 6 миллиондилай виниз акъуднава в нашу пользу, гьам ава исполнительный производствода. А исполнительный производствода пулар ахкун патал чна совместно кхьенвай чарар дугурна гьа управление судебных приставов. Исятда мад гьабуру тӀимил гелеш авунваз акурла гьа вопросда, Саид Мусиновичахъ галаз меслят авуна, мад чна повторно кхьизва, чаз ава законодательстводал гьабур бездействияр обжаловать маса органризни, гьа кӀвалахни чна кьилиз акъудда вилик квай мукьвал вахтунда. Арбитражный судда ава мад материал исковой по иску Министерства по земельным и имущественным отношениям Республики Дагестан о признании отсутствующим зарегистрированного права собственности муниципального района Сулейман-Стальского на объекте газораспределения, яни гьа газовый линияриз. Ина чна чалай отзывар абур вири агакьарнавайди я, мотивированный кхьена, обосновательно вири абур. Единственный, судди мад гьахьтин порученияр гана чаз совместно составить акт, гьахьтин технический оценка гана гьар са документдиз. Гьабур чна 15 лагьай мартдалди агакьарда ва гьа суддин решение гьихьтин жеда, гьам чи контрольдал ала, Лацибдин чаз чна информация гузвайди, гьа кӀвалахни чна кьилиз акъудда. Гьа чи отделди гьар са делодиз, и винидихъ за лагьанва, гьам чи райондин судда хьуй килигзавай, гьамни хьуй арбитражный судда, гьа апелляционный инстанцияр хьайитӀани, Сентукида килигзавай, виринра мотивированный отзывар представить ийизвайди я, герек чкайрал возраженияр гузвайди я с приложением соответствующих материалов. Ахпа и последний вядейра, вот, ноябрь 20-лай гатӀунна кӀвалах тухвана чна, ответар гуз, запросар атанвай чаз судебный приставрилай. Авай тир чаз решенияр 18 лагьай йисан, 19 лагьай йисан, и районный суддин об обязании там включить в бюджет финансовые средства и противопожарную безопасность патахъай. Гьа и судебный пристав-исполнительди акъудай 32 постановлениени о возбуждении исполнительных производств в отношении администрации муниципального района. Гьабурухъ галаз чна кӀвалах тухвана гьа чӀавалай кьулухъ, Аскеров Замир чахъ чи специалист яз гьадакай куьмек гана. 18 исполнительный производстводай къе чна акъуднава постановленияр о прекращении исполнительного производства. Амайбур чна ганва суддиз отсрочка исполнения до 1 мая 21-го года. Гьа мад авай постановленияр гьабурухъ галаз сад хьиз взыскание исполнительных сборов. Гьам Мурсалова кьунвай управление судебных приставов постановленияр тир. Гьабур чна мад обжаловатьна суддиз, 12 решение кьунва, гьабурни гьисабна необоснованныйриз, и постановленияр отменитьна къенин юкъуз. Чи кӀвалахда, чи отделрихъ галаз чна вуч кӀвалах тухузва лагьайтӀа, в частности, чун опекадин ва попечительстводин отделдихъ галаз гзаф месэлаяр алакъалувал аваз кӀвалахзава. Отделди гьазурзавай постановлениейриз фамилия дегишарун патай, опека ва попечительство установить авунин рекьяй чна правовой отделди заключенияр гузва ва постановленияр кардик квай законодательстводихъ кьадайвал, галаз кьадайвал акъудзава. Ихьтин, гьана кьабулзавай постановлениейриз ихьтин отменитьна, протест гана, представление гана, я 20 лагьай, я гьадалай вилик квай йисара хьанвай случаяр хьанвай туш. Арзайриз килигзава ва абуруз жавабарни гузва. Гьа икӀ са чи отделди килигна ва жаваб гана 45 заявлениедиз, 20-й годдиз чна вири регистрация ийизвайди, и вахтунда жавабарни гана. Ахпа республиканский ведомствойриз гузва ответар, обращение гражданар, гьана чаз хтай, гьабур гьазурна, гьабуруз разъяснение герек чкадал разъяснение кхьена, гьабур вахт-вахтунда гьа обращениейризни ответар агакьарна чна. Ахпа чун килигзава первый замдин кабинетда и атай представлениейриз прокуратурадин, гьабурузни вахтунда жавабар гана. Гьабуруз гьакӀ гила цифраяр за лугьудач, сравнить авуртӀа, примерно, 19-й годдизни, 20-й годдиз, 20-й годдиз самбар кьадар тӀимил хьанва. Гьамни са положительный ихьтин оценка гуз жедай, ам представленияр тӀимиларна 20-й годдиз атанвай чаз, тӀимил кьадар хьанва. Ахпа РОВД-дай атай запросриз ответар гана, судебный приставриз за винидихъ лагьана, маса куьмекар гузва чи муниципальный служащийриз ва чахъ хьайи гражданриз. Ахпа гьакӀа чна ихьтин сверка авуна, чна чаз заключение гайила, 200-лай виниз гражданар чахъ обращаться хьанва са 20-й годдиз. Гьабурни гьахьтин гьар жуьре вопросар низ ятӀа, там, по вопросам сироторий патахъай, земельный вопросар. Ахпа мад чна тухузва кӀвалах, и последний дерва, гьа решенияр за инал винидихъ лагьай, 18 лагьай йисуз, 19 лагьай йисуз акъуднавай, противопожарной безопасности, гьана директорриз школайриз куьмекар гузва чна, заведующийриз детский садриз, главам сельских поселений, подготовки гьабуруз, возраженияр, герек чкадал административный исковой заявленияр, и доводиться до суда чна гьа и руководителризни, за лагьай директорриз школайриз, заведующий детский садриз куьмекар гузва. Тухузва чи отделди учёт проводимых надзорными, контрольными органами, журнал кьунвайди я чна, гьар йисуз гьабур атай, гьиб ана атайтӀани республиканский хьуй чкадал тухванвай. И герек чкадал решаться вопрос возможного обжалования гьабур. Ахпа зам начальник правовой отдел Сеферов Хейруллагь Жалиловичани куьмек гузвайди я, халкь атайтӀа гьабуруз правовой помощар гуз. Ахпа мазди, ам са шумуд суддални райондин къене участвовать авуна. Маса вопросар хьайитӀани гьа касди, гьа, са решение кьилиз акъуддайла инал Аликентский школадин территорияда авай магазинар сносда вуч кьилел акъвазна, гьа куьмекар гана. Маса порученияр хьайитӀани кьилиз акъудзавай кас я. И са гъил хьиз аваз санал кӀвалахзавай кас я Сефералиев Хейруллагь Жалилович. Ахпа мазди Замирани Исламова гьахьтин юридический куьмекар гузва атай приёмдиз чи юлдашриз, чи халкьдиз, райондин. И куьмекар гана гьа административный исковой заявленияр за лагьай винидихъ оформитьайла директорриз школайриз, заведующий садикриз, и гьабур доводитьна до суда, суддин решениярни вири хьанвайди положительно. Работникар лагьайтӀа, Нариман Шамсудинович, зи отделда авай чеб дисциплинированный специалистар я. Ни Рамазан Абдуллаевич инал чи курироваться чи отдел. Чпин патай ахьтин са нарушение затӀ авай туш, вахт-вахтунда къвезвайди я. Са 15-20 минут къене геж жез хьайитӀани, лагьана кӀанда хьи, зенг авуна, Магомед Мирзоевич, зи геж жезва лагь мална, за доводится, соответственно, помощникдал Мурад Читибеговичал, что зи работник либо начальник гила, или са алатна, или са 15-20 минутдин къене геж жезва лагьана. ГьакӀни чи отделдиз гъил-гъиле аваз санал кӀвалахзава лагьана кӀанда хьи, Абдулмежидов Эльдар Абдулмежидовича, помощник главы я. Гьадан куьмекдалди куьне ганвай поручение авай тир чаз Герейханован совхоздалай муьжуьд дишегьли иниз атана, са бар вяде тир гьабурун вопросар решать тахьана, гьа многоквартирный домрин. Гьа касди совместно чи куьмекдалди, чаз гьада куьмек яз, оформить исковые заявленияр гана, гьабуруз виридаз положительное решенияр акъудна, гьа вопрос кьилиз акъудна гьа Бачханован куьчеда авай. ГьакӀ хьайила Эльдар Абдулмежидовични чухсагъул гьадазни, гьадан къенин юкъузни чаз куьмекни гузвайди я. Ахпа мазди мад маса порученияр абур чна вахтунда кьилиз акъудзава, ахьтин чарар абур чи отделдихъ галачиз ятӀа. И правовой отделди гаф гузва усилить ийида жуван кӀвалах. И эцигнавай задачаяр кьилиз акъудда. Гила вуч чалай алакьзавач лагьайтӀа, Нариман Шамсудинович, лагьана кӀанда хьи, вот, са кьве йисан вилик Мелан Сулеймановичахъ галаз санал чна администрацийриз фена сельский поселенийра, гьабурун нормативно-правовой актар проверка авуна, совещаниедал чи хтана вопрос эцигай тир, гьабур гьикӀ аватӀа. Общий чна гьабурухъ за винидихъ лагьайвал, уставар санал физва, эхь, гьабур заз егерни ийизвайди я, кӀвалах санал ийизвайди я, а главари администрации сельских поселений за ваъ лугьузвай са чкани авай туш. Чпи заз гьуьрметзавай хьиз, за гьабурузни гьуьрметзава. Ну, гьа кӀвалах чна цӀи ийида, общий за чин ийизва картина, что ихьтин лап нарушенияр аваз, ихьтин тавур документ гьабуруз авачирди. ЦӀи чна гьа кӀвалахдани са мукьва активно дакваз физ чкайрал, гьа гаф я заз лугьуз кӀанзавайди администрацийриз, гьахьтин вопросарни хкажда, и гьа кӀвалахдани са мукьва артух яз кӀвалахда. Ахпа чна мад районное управление образованиядихъ лагьайтӀа, гьана гьа и хтай исполнительный производствояр, гьа атӀа решенияр, гьабур гьикӀ кьилиз акъатзаватӀа, составитьна актар агакьарна вири руководителрал, гьам школайрин, общеобразовательный, гьамани и дошкольное образовательное учреждение, яни садикрал, гьабур чаз кхьена актар, ингье гьа са материал къачуртӀа, ингье инал Кьасумхуьруьн школадин. Ингье инал гьамда решение, чтоб отсрочка къачун патал ингье авуна актар, икӀ, гьа и кӀвалахни чна кьиле тухузва, гьа кӀвалах авуна кӀанзавай тир районное управление образования, гьабур са мукьва заифвилелди кӀвалахна гьа илинда. Чаз абурукай куьмек гун ийизвай гьанал алай юристрини, но и кӀвалах чна кьилиз акъудна, Замир ваха. Ихьтин актар ийизва чна, къенин юкъуз чаз чир жезва 18 лагьай, 19 лагьай йисан решенияра чалай вуч алакьнатӀа, вуч акъуднатӀа, авунвай кӀвалахар вири кхьизва, гьа гьакӀ чна отсрочкаяр къачурди ихьтин основаниедалди, гьа программайра авунвай кӀвалахар, примерно, алай Кьасумхуьруьн школадиз, Вини Къартасар школайриз, там 100 школа гьабура, гьабурни чна вири описатьна, гьа ихьтин кӀвалахарни чна районное управлениедихъ галаз санал кьиле тухузва. Ва муькуь идарайрикай за лагьана, гьабурухъ галазни ихьтин чи кьулухъ къвезвай чка туш, чи амай отделар хьуй, архитектуры, строительство. Чна кӀвалах давамарда и санал тухуда. Куь калам вуч хьурин? За Магомед Мирзоевича лагьай порученияр кьилиз акъудзава. Алай вахтунда зи гъиле муниципальный программаяр ава, месела, по противодействию распространению наркотиков, так, мад муниципальная программа по повышению правовой грамотности населения, муниципальная программа по гармонизации межнациональных и межконфессиональных отношений. Гьабур исятда зи гъиле ава, ахпа за Магомед Мирзоевичахъ галаз санал дорабатывать хъувуна, ахпа чна санал гьа программайра кӀвалахзава. Куьн юрист я, гила гайи тапшуругъар гьар са руководительди гьялна кӀанзавайди куьнени гьа жергедай яз. Куь везифаяр квекай ибарат я, квез регламент авани кьабулнавай? Куьне вуч авуна кӀанзавайди гьакъикъатда? Квел машгъул я куь правовой отделдиз са шумуд ихьтин мажбурнамаяр, везифаяр квайди вилик. Гьабурукай гьи месэлаяр куь хиве ава? Сифтени-сифте исполнение поручений начальника правового отдела, в частности, подготовка исковых заявлений в суд, дача ответов на запросы приставов, дача разъяснений по обращениям граждан. Шумуд варз хьана кӀвалахиз? За пуд-кьуд лагьай варз я ман за исятда кӀвалахиз. Вуч, четинзани кӀвалахиз? Ну, за сифте кьилелай четин ийиз, заз Магомед Мирзоевича гзаф куьмек гана сифте кьилелай зун кӀвалахдихъ вердиш жедалди. Хайруллагь Жалиловича куьмек гана ва гьакӀни администрациядин амай работникрини гзаф куьмек гана зун кӀвалахдин кьацӀа гьатдалди, кӀвалахдихъ вердиш жедалди. Консультант Плюс авани квез компьютерный? Консультант Плюс программа ава, гьакӀни Ар муниципал программа, СЭД, гьана гьа программайрихъ галаз чун чи кӀвалахда сталкиваться жезвайди. Гзафни гзаф гьи отделрихъ галаз куь алакъа ава администрациядин? Ну, гзафни гзаф чун УМИЗ-дихъ галаз сталкиваться жезва, отдел опеки и попечительства, районное управление образования, гьабурухъ галазни сталкиваться жезва. Магомед Мирзоевич, куь кӀвачи са кьве месэла лугьун за. Сад лагьайди, рикӀел аламатӀа, хуьрерин тӀварарин патахъай кагъаз авай тир. Гьам ава, Нариман Шамсиевич, за гугьу гьам, гьам чаз гьавида, ам авани юкьван столрин, векьелайрин зонадин, незардиндиз тӀварар гуз. Ам гьадалай гъейри мад. Ахпа спикер вопрос чна доводитьнавайди я, да. Куьне гьардакай кьил-кьил лагь ман. Къачун чна Зардиян зонада арадал атанвай хуьр. Адаз официальный статус къачун патал квез ганвай тир тапшуругъ эхирдал кьилиз акъудун. Чна ийизвай камар кхьин, чна вуч авуна кӀанзаватӀа, ни вуч авуна кӀанзаватӀа къалурун гьана. ГьикӀ ава? Гьа памятка за авуна агакьарна советдални, гьабуруз за исятда проектар яз дугурна, Нариман Шамсиевич, характеристикаяр, пояснительный запискаяр гьа кьве хуьруьнни ам авуна. Ахпа гила и переписдихъ галазни связан яз апрелдалди гьа кӀвалахар кьабулзавач республикадини. Ну, чна гаф гузва гьа апрелда за абур куьтягьна, а так чна проектар вири кьабулна, Рамазан Адамовичахъ галазни меслят ийида. Вири герек документар гьа, вот, спикер вопрос икӀ решатьнатӀа, гьа вопросни кьилиз акъудна. Яни чаз чи вилик квайди кьве хуьруьз вичин официальный статус гун, векьелрал вичин чан хкун, адаз статус гун ва Зардиян зонада авай гьа хуьруьзни тӀвар жагъурун, адаз дуьз тӀвар гана, цӀийи хуьр тешкилун. ЦӀийи Мамрачар куьне гьикӀ авунватӀа, гьа ихьтин мад кьве хуьр жедайвал районда. Я? Спикер вопрос Махачкъалада ава, гьам после перепись сразу запускать Народное собраниедал, значит, положительное решение. А прокуратурадин представлениедиз жаваб хьанвай Народное собраниеди? А наразивилер прокуратурадин Народное собраниеди абуру вири устранитьна, вири агакьарнавайди я, новый спикерриз са вопрос амай туш, за санавай специалистдин лагьайди я, ингье вот перепись сифте лагьанвай тирбуру ата йисан эхирдай куьтягьзава, ахпа гила апрелдал переноситьна, гьа срокар алатзамазди решать жезвайди я вопрос. Акьван столар чна кьилиз акъуд. А муькуь тапшуругъ ганвай тир, гьамни дорожный карта авай тир кентер галай хуьрерин патахъай. Кентер галай хуьрер икӀ законра гьам до Москвы доводитьна кӀанзавай вопрос я, Нариман Шамсиевич, ам тӀимил кьван четин вопрос я. Гьабуруз чаз и лап четин месэла я. АкӀан туш, лап четин месэла. Ам чна икӀ кьилиз акъудна кӀанзава. Референдумдал гьялзавай туш а месэла. Абур чпи собранияр тухвана кӀанзава, собранияр тухвана кӀанзава. Абур обосноватьна кӀанзава. Абур са чи ана авач, амма так, адан Казилюрт районра, гьанра ахьтинбур ава гьар жуьре хуьрер. Гьам гила Дагъустан, республикадин руководстводихъ галаз, гьабурухъ галаз са формада амана чаз чпи чи национальный адаз хкун патахъай, гьабуру добро гана, тахьайтӀа ихьтин ам, акьван хуьрер ам, ихьтин лап ихьтин чи ам, на квел обосноватьда гьа кӀвалах, там кент лагьана чаз а кӀвалах кӀанзава, чи ам гу, гьахьтин четинвилер авани гзаф ихьтин, акьван регьят кӀвалах туш. Ам референдумдал гьялна кӀанзава, за чидайвал а месэла, халкьди кьабулзавай решение, сход. Абур чпи переименованиеди абур авайди я, референдум там са ам туш, переименованиеди, абур законар ава абуру республикадин, территориальный абур ам ийидай, референдумдин вопрос гила. Глобальной форме ам ийизвай хьайитӀа, так референдумдал тахьана законар авайди, тӀварар дегишарзавай. ГьикӀ ятӀани, Магомед Зоевич, чи гъиле хьана кӀанда ахьтин дорожный карта, за тӀалабда гьихьтин рекьер-хуьлер авайтӀа, гьикӀ гьялна кӀанзавайтӀа месэла. А месэла, за чидай гьалда, гьикӀ ятӀани геж ва афат кьилиз акъуддайди халкьди вичин тӀалабун, адазни чна фикир гана кӀанда, ганвай тапшуругъ гьялна кӀанда. Рамазанович, квез авани? Гьелбетда, правовой отдел ихьтин кар алай структурный подразделениейрикай сад администрацияда, вучиз лагьайтӀа гьабур кӀвалахдилай аслу я гзаф нормальный функционирование чи деятельности администрации, муькуь структурный подразделениейрин кӀвалахдин эффективность, абур вири сад-садахъ галаз ам я. Гьа и кардиз килигна, фикир гана, Нариман Шамсудинович, куьне гьабуруз ахьтин Ам укрепить авуна отдел, заместитель начальника, работник, ам пуд касди кӀвалахзава, гьамиша фикирдикни ква. Ну, и нетижада, эхиримжи вахтара лагьана кӀанзава жеда, абур кӀвалахдани дегишвилер хьанва, са кьадарди, кӀвалах, Магомед Мирзоевича авур чи подробный ихьтин отчётдани аквазва, гьакӀани чаз аквазва, за как куратор яз, абурухъ галаз, гьакӀани структурный подразделение тесно санал кӀвалахзава, кӀвалахда дегишвилер авазва. Ну, лугьун герек я, чпи потенциалдиз килигайла, вилик эффективность авач, чи потенциал заз ихьтин лугьуз кӀанзава, Магомед Мирзоевич вуч фадлай кӀвалахзава, еке опыт ава, чахъ ам ава, образование, работник, абур муькуь работникар акӀ я, гьабур исятда авай ада килигай, гьеле отдача полностью авач, вучиз лагьайтӀа, ина лагьайвал Нариман Шамсудиновича, чарарин вопрос, поручениерин вопрос кьадарди дегиш хьана, но амукьзава гьабур. Амукьна кӀанзавайди туш. Гьелбетда, за маса ихьтин структурный подразделение бязибурухъ галаз гекъигзавайди туш, но куь гьазурвилиз, куь ада ответственностдиз, адаз килигайла куь правовой отдел яз, юридическая служба яз, гьадаз килигайла, куьне гьа вопрос допускать авуна кӀанзавайди туш, эгер вичи оперативно гьа кӀвалахдал машгъул хьайитӀа, гьар юкъуз са чарни, са поручениени амукьзавайди туш, эгер амукьзавайбур аваз хьайитӀа, меслят авуна кӀандайди нихъ галаз связанный ятӀа, гила захъ галаз ятӀа, захъ галаз маса заместителдихъ галаз и вопросар хьана кӀанда. Кьвед лагьайди, и важиблу месэлайрикай сад язва гьам чи администрацияди, иллаки, правовой отделди, нормативно-правовой базадин кӀвалах. Гьадалай аслу я чи вири кӀвалах, гьадан качестводилай, гьихьтин жедатӀа гьазурзавай нормативно-правовой актар. И месэла, гьелбетда, чахъ базани авайди я, чна кӀвалахни тешкилзавайди я, вири нормативно-правовой базани ава чаз, абур гьикӀ гьазурда, гьикӀ къуватдиз фида, гьикӀ опубликоватьда, гьикӀ контроль тухуда. Ну, гьелбетда, гьа и вири ийизвай кӀвалахди бязи вахтара чавай полностью жезвач чи месэла дуьз ийиз. Гьам язва тахсирар вирида чи инал ацукьнавай, зи тахсирни я, правовой отделдинни я, структурный подразделение руководители иллаки язва. Вучиз лагьайтӀа, нормативно-правовой документ гьазурзавай актдин проект гьазурна, гьам кьабулдалди фена кӀанзавай процедура авай са кьадарди. Амма пуд юкъуз, кьве юкъуз жезвай месэла туш, варцара ийизвай месэла я. ГьикӀ ни гьазурзаватӀа, нихъ галаз согласоватьзаватӀа, правовой экспертиза, антикоррупционная экспертиза, оценка регулирующего воздействия, чаз авайди чи район квайди Дагъустанда оценка регулирующего воздействия, кьабулзавай правовой актар, затрагивающие интересы предпринимателей, и просто гьабуруз анализ, гьабуруз опубликовать авун чи практикада авач, абур хьана кӀан жеда, гьикӀ оценка гана кьабулнавайда, затрагиватьзава интересы предпринимателей, муькуьбур постановление, решениери бязибур. ГьакӀ хьайила и нарушенияр жезва. Са югъ амаз, кьве югъ амаз атана кьилел акъвазна согласовать патахъай, ахпа жезва абур, гьана ошибкаярни, регионар амукьзавай вахтара, бязи маса регионар гьа текстда газетдиз амидайла. Ахпа дуьз тушир ихьтин формада вопросар возникать жезва, кьабулдайла сессияда решение. Гьабур гьакӀ хьайила гьазурвал, и просто хьана кӀан жеда, правовой отделди контрольдик кваз дуьзвилелди месэла хьана кӀан. Гьадалай алатна, авазва мониторинг ава гьа правовой база. Чаз хьана кӀан жеда реестр нормативно-правовых актов, гьар йисуз кьабулнавай, за лугьузвайди нормативно-правовой актар, инал 600, 500, ам правовой актар ва нормативно-правовые решения, постановления, которые носят нормативно-правовой характер, примерно реестр нормативно-правовых актов, принятых в 2020 году. Гьабур гьина публиковатьна, мус публиковатьна, тӀвар гьа нормативно-правовой актуни, и чи сайтдал хьана чаз къекъвен тийидайвал чун. Кхьизвач, ибур вири куьне авун кӀанзава кӀвалах. Къекъвен тийидайвал пака, вучиз лагьайтӀа иногда жезва, чуьнуьхна вуч тахьуй, куь примерно физва аниз, папкайра жагъурун патахъай бязи, чна кьабулнани, кьабулначирни, дегишвал тун патахъай, гьакӀ хьайила и реестр. Гьадахъ галаз сад хьиз мониторинг авурла, чна актуализироватьна кӀанда вири дегишвилер, дегиш жезвайди гзаф чи куьгьне, бязибур амукьзава чи куьгьне нормативно-правовой актар, гьана дегишвилер тун, гьам дегишвал тун, бязи вахтара икӀ жезва, чна кьабулзава решение или постановление 2009 лагьай йисуз, 10 лагьай йисуз, ахпа чна твазва дегишвал 13 лагьай йисуз. А чна новый редакция чна опубликоватьна ам ийизвач, чна просто внесение изменений лугьуда, ам жезва, основа яз атӀа ам, новый редакция хьана кӀанда текст, чаз правовой актуни. Что касается регистра нормативно-правовых актов республикада тухузвай, амунва, Магомед Мирзоевич, куьне лугьузва, ну, гьамиша чавай ам жезвач. Чун квач критикадик. Ну, лап хъсуз лагьана чавай ахьтин регулярно са касдивай тапшурмишна, гьа вопросда ам эцигна кӀанда регистр, важный вопрос я. Специалист хьана. Гьа месэла куь хиве авай вопрос я, хьана кӀанда. Правовая экспертиза нормативных правовых актов. Куьне лугьузва заключение, квез аваз жеда. Примерно, зун килигна изучатьна за практика маса ихьтин регионра, гьабур вири заключенияр проекте публикуется на сайте, проекте. Са нормативно-правовой акт кьабулдалди, кьилди раздел ава проекты нормативно-правовых актов, проект решений. Гьадахъ ам ийизва, жезва заключение по проекту нормативно, заключение. Гьана гьихьтин гъалатӀар ава, за лагьайвал, оценка регулирующего действия соответствовать жезвачни. Гьихьтин гъалатӀар допускатьнава, юридический соответствие законодательству Российской Федерации, Республики Дагестан соответствовать жезвани гьабур. Ахпа ана кхьизва кӀаникай заключение гьихьтинди ятӀа, или отрицательное заключение, или положительное, кьабул ихтияр гузва, я тахьайтӀа отрицательный, ихьтин кьабул жезвач, на доработку. Гьахьтин формада, может, ви папкада аваз жеда, но сайтда са амани гьахьтин заключение авач. Гьабур обязательно хьана кӀанда. Мониторинг лагьайла за лугьузва, хьана кӀанда чаз, ну, гьайиф хьи, ам залан валай, ам ийизвач гзаф вахтар чи руководителар структурных подразделений, перечень хьана кӀанда нормативных правовых актов по всем направлениям хьана кӀанзава. Обязательный минимум лугьудачни чна. Вот в области земельно-имущественных отношений перечень чётко. Зан куьмек гуда просто, регионра аваз ахьтин перечень, гьихьтинбур хьана кӀанда, 15, 20, 25, амма чаз гзафбур авай туш дуьз лагьайтӀа. Архитектуры и градостроительства перечень, кадровой службы перечень. Ну, вири абуру ахьтин структурайра перечень нормативно-правовых актов, гьабур авани, гьабур актуализированной форме чаз авани, авачни. Ахпа нормативно-правовая база сельских поселений. Ну, конечно, глава сельских поселений несёт ответственность за состояние нормативно-правовой базы и во всех сферах. Ну, гьайиф хьи, гьелбетда, глава сельских поселений гьамиша вири чизвач, чаз образовать правовой хьтин инсанар, юридический служба, я финансовый абур авач, бязи Россиядин регионра аваз отделар, управделами даже, чпи сельских поселенийрикай абур я. Авач абур, абуруз чна куьмек гана кӀанда. Куьне гузвайди куьмек вири вопросра. Ну, гьабур инал куьне лагьайвал, гьа гъалатӀ чак кумазма ина йикъара, и мукьварал архивный отделдин начальникдиз яб гудалан чна поручать авунвайди я, Нариман Шамсудиновичаз чал тапшурмишнавайди я. Гьа чна башламишна авуна график, куь пуд работник ава, общий отделда ава, архивный отдел ава. Чна са-са сельский поселение авуна кӀанда, вучиз лагьайтӀа гьабур сайтриз килигайла, хъсан состояниеда авач и вопросар, пока чаз кутив жедайвал, и вопросда чна къайда тун кӀанда. Гьадалай алатна, вот, квез хьана кӀанда папкаяр, за куьне иштиракнада, вот, номенклатура дел администрации муниципального района, ахъа любой райондин, масанра, регионрин, гьана кхьенва правовой отдел, юридический отдел, гьихьтин дел, ктабар квез хьана кӀанзаватӀа. Гьана зун килигайла, договорар, соглашенияр вуч я, чна кьабулзава кьван вири. Независимо куьд я, чид я, муькуь абур, любой образованидин сферада, муькуь ана хозяйственный, вири юридический копияр хьана кӀанзава. Всех договоров и соглашений, всех нормативно-правовых актов, носящих нормативный характер, квез хьана кӀан жеда и вопросар. Ахпа яргъал физ, дуьз, дуьз, гьакӀ хьайила и сайтдин вопрос за лугьузва. Къенин юкъуз ихьтин, гьакъикъат ихьтинди хьи, вири чи публичный ихьтин ам формада хьанва, сайтдин тӀал опубликоватьна кӀанзава вири проектар, нормативно-правовые актар. Ахпа гьана хьана кӀан жеда, за изучать авурла, авазва ихьтин дуьз ам, гьам язва, правовое просвещение, вот, страница хьана кӀанда. Куьне лугьузва тухузва лагьана, тухузвайди куьне, гузвайди бесплатный ихьтин, амма гьа не только са юкъуз, гьамиша ихьтин табуразни консультацияр, ну, правовое просвещение иногда чи ана жезва прокуратурайри, ну, абурулай гъейри чна чи кьилди юридический служба авачиз, акъатай цӀийи вилер, нормативно-правовой база халкьдиз юридический ихьтин формада, правовое просвещение, сайтдал хъсан я заз чиз. Ахпа инал куьне куь информациядан лагьана, авур отчётдани, куь лап ихьтин вири абурухъ галаз, структурный подразделениейрихъ галаз авайди алакъа. Ну, иллаки авазва отдел опеки, административная комиссия, комиссия по делам несовершеннолетних и по противодействию коррупции помощник. И вопросра более тесный ам хьана кӀанда. Куь роль хьана кӀанда, хъсанди гьабур кӀвалах ам патахъай, и ихьтин формада. И инал должностной инструкцийрин патахъайни гила цӀийиз хьанвай работникар, зунни, гьелбетда, авачиз хьана кӀвалахрал, чна ам хъийида обязательно распределение хьана кӀанда, заместитель начальникдизни гьелелиг аватзава чиз. Авазан ведущий специалист, аваз хьи, бес адаз вичи ам чиз. Санлай къачур, Нариман Шамсудинович, ихьтин рази жедай хьтин къимет гуз жезва абур кӀвалахдиз. Абур алахънава кӀвалахдал, куьмекарни гузвайди я. Ну, гьелбетда, къенин юкъуз ихьтин требованияни кхьейбур, гьелбетда, чна чи кӀвалах вирида хъсанарна кӀанзавайди я. Чна алахъда кӀвалах мадни хъсанариз. Чухсагъул, Рамазан, чухсагъул. За инал вуч лугьуда, лагьайбурухъ галаз алакъалу яз, неинки администрациядин са хел яз, важиблу хел яз, инал Рамазан Абдуллаевича къейднава, вири месэлаяр дуьзбур я. Квелай чи инсанрин гележегни аслу я. Месела, акъудзавай постановление, превышение должностных полномочий тахьун патал, ихьтин статьяяр тахьун патал чи руководителриз ягъалмиш хьун мумкин я. Ахьтин дуьшуьшар чи тарихда чахъ галаз кӀвалахиз хьайиди, Магомед Мирзоевич. Алатай сессиядал кьабулнавай решение бессрочно, белки гьакӀ хьана кӀанзавайди, но заз чидайвал, зун юрист туш, пешекар туш, гьакӀ хьана кӀанзавайди туш. Гьам чна вирида къулар алаз акъудзава, ахпа сессиядал чна ам кьулухъ ийиз. Има чи фикир тагун ихьтин акъудзавай шейэриз. Инал дуьз лугьузва, чна типовой исятда интернет акъатнава, Консультант Плюс акъатзава, гьана акъудзава чна, гьана кьабулзава чна документрин къайдаяр. Гьанани дуьз аватӀа, дуьз авачтӀани, бес гьабур авурла, ну, Волгограддин тӀвар алаз, анал са райондин тӀвар алаз акъатзава чи са бязи нормативно-правовой актар хуьрерин, абурухъ галаз алакъа. Им куьне лагьай гаф я хьи, килиг тавуна ийиз лагьай гаф я, куь работникри, имни дуьз туш. Гьелбетда, агалкьунар бегьем я, суддин саки вири куьне эцигнавай, абур кьулухъ амукьнавач, кумукьнавач, вири эхирдал кьилиз акъуднава. Гьа иниз ООО Газпром, гьадан вилик эцигнавай месэлаярни, чи райондиз буржар ахкунин месэлаярни куьне кьил-кьилеллаз авунва, Ессентукийрин судра, гьанрани куьне чи райондин игьтияжар, интересар хвенва, имани куь кӀвалахдин нетижа я, агалкьун я. Амма гьа месэлаяр эхирдал куьтягь хьанвай туш, Магомед Мирзоевич, за тӀалабда гьа икӀ физвайвал, и кӀвалах тухун хъия. Мадни чирвал амуна, мадни ихьтин дуьз делилар жагъурна, эхирдалди амуна кӀанда. И месэладизни куьне фикир це. Ахпа за гила куь маса идарайрихъ галаз кӀвалахзавайди, за ихьтин приказар абур гъваш лагьайла, район управление образованияда ва маса идарайра гъизва приказар о назначении, о снятии. Абурун ери лап усалбур я, закондивай къерех хьанвайбур я. Зун гъавурда ава, абуру чпин правовой служба авачтӀани, гьа идал машгъул тир инсанар ава, гьабурни куь къаюмвилик хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа куьне район управление образованиядиз куьмек гузвайди я, гьар са школадин, гьар са аялрин бахчадин, гьар са идарадин месэлаяр куьне абурун интересар хуьзвайди я, гьа са вахтунда акъудзавай шейэр ихьтинбур хьана кӀандач. Закондивай къерех хьанвай, я тӀвар алай туш, я шапка алай туш, даже гьа и адан къачун чна гербдинни пайдахдин. Чи кагъазриз килиг, сада сакӀ кхьенва, сада сакӀ кхьенва, сада запятаяр аваз кхьена, сада авачиз кхьенва, икӀ хьана кӀандач, гьа идалай, куьлуьдалай гатӀунна вирина къайда хьана кӀанда. А къайдаяр за инал тикрар хъийидач, Рамазан Абдуллаевич регистрдилай гатӀунна, реестрдилай хкечӀна, вири лагьана. Гьабур вири авай кӀвалахар я, анжах са вацра ацукьна, гила куь пуд кас алад. Авуна, къайдадиз гъана, сифте ина къайда туна кӀанда. Къайда, са къайдада хьанва ина, гзаф месэлаяр хьанва. Ина туна, ахпа муькуь отделрани, управленийрани, хуьрерани гьа кӀвалах тухвана кӀанда. Инал лагьай ихтилатар, Рамазан Абдуллаевич, гьар садал за къул чӀугвазва. Гьабур вири протоколда хьана кӀанда, гьа вилик квай куь мажбурнамаяр я, и гележегдин варцарани къведай йисуз квевай хабар кьадайвал. И месэлаяр куь вилик квай тир, ибур куьне авунани. Къведай йисуз чи къведач, гьелбетда, ибур чна мукьварал хабар кьада. Муькуь потенциал гила куь пуд кас ава, анал помощник по противодействию коррупции ава, гьар са отделда вичин ихьтин юридический кас ава. Ибур вири санлай къачурла им чӀехи са ам жезва, юристрин са десте жезва. Гьабурун кьил хьана кӀанда куьн, Магомед Мирзоевич, ихьтин, абурун иеси хьана кӀанда куьн, гьабур рекье туна кӀанда, гьанани кӀвалахариз туна кӀанда, абуруз тапшурмишна кӀанда. Гьадазни куьне фикир це. Исятда адалай алава яз кьве советникни ава, абуру гила чпи пулсуз кӀвалахзавайбур я, гьабур къуватни ишлемишна кӀанда, гьабурни куьмекчияр хьана кӀанда. Гьавиляй кӀвачевай тапшуругъар абур вири акъудна кӀанда. Неинки райондин, инал лагьайвал, абур номенклатураяр, нормативно-правовой актар гьибур хьана кӀанзава, куь специалистризни чир хьана кӀанда. Фена ахтармиша, месела, районное управление образования, юрист вуж я и кас. Къалур кван куь нормативно-правовой актар, вуч ава, вуч авач. Куь рикӀел аламатӀа шазни виликай йисуз куь отделриз, управлениериз фена са къайдада кӀвалах тухвайди. Дегишвални хьайиди. Мад гьа адаз хквен хъийиз. АкӀ хьана кӀандач, Магомед Мирзоевич. Гьамиша ибур куь контрольдик хьана кӀанда. Им гьар йикъан куь кӀвалах я. Сайтдин патахъайни, исятда девирар гьахьтинбур я, исятда федеральный закондини истемишзава. Чна ийизвай кӀвалах чна раиж авун лазим я. Чи информационный агентстводихъ галаз куь алакъада хьана кӀанда. Инал лап зун рази я Рамазан Ильича лугьузвай гафунихъ галаз, дегишвилер хейлин жезва законра. Инсанар къвезва чавай, им икӀ я, им икӀ я, гьихьтин помощь авайди я, гьихьтин программаяр авайди я, гила программайрин патахъайни куьне масабурухъ галаз, специалистриз эверна рахади. Гьабуру гъавурда твадай кӀвалахар, пособияр гьикӀ гузвайди я, гьи йисара гузвайди я, эверна гьа службайриз. Чаз аквазва кьван тӀал квалай месэлаяр, чаз аквазва кьван чаз къвезвай арзаяр. Гьабур умумиламишна вацра садра хьайитӀани правовое просвещение яз, ихьтин кагъазар, гьуьрметлу юлдашар, им икӀ я, им икӀ я, им икӀ я, гъавурда тун законрал, службайрихъ галаз санал, я тахьайтӀа куьне кьилди тухвана кӀанда, Магомед Мирзоевич. Им лап важиблу кӀвалах я. Им чи информационное агентстводивай за тӀалабзавайди, квевайни за тӀалабзава, и кӀвалах гележегда ам хьун. И хуьрерин патахъай и месэлаяр куьтягь куьне авунва. Гьабура кӀвачел акъудна, чи вилик дорожный картаяр хьурай. Переписар, муькуь месэлаяр куьтягь хьайила, чна ибур кардик кутадайвал. КӀвачамаз им дуьз туш. Куь кӀваче са кагъазни, куь кӀваче са тапшуругъни хьана кӀанзавайди туш, Магомед Мирзоевич. Ибур саки вири гьялнавай, гьялзавай месэлаяр, гъилевай кӀвалахар я. Амма куь кӀвачамаз чавай маса отделривай, управлениейривай истемишиз жедач. Гьадазни фикир це. Месела, за исятда, алатай сеферда куь рикӀел аламатӀа, за и детский спортивный школайра са къайда тваз кӀанзава. Ма, за лугьузва, це, тренердиз гьикӀ къимет гузвайди кӀвалахдиз? Тренердиз къимет гана кӀанда кьван адан кӀвалахдиз. Авайди кьван вичин, за чидач, ам хьана кӀанзавайди регламентирующий актни я, тӀвар вуч ятӀа. Оценка эффективности деятельности тренера-педагога, допустим, и детско-юношеской спортивной школы. Нет. Къе гъиз заз чар. За лугьуз, им икӀ я, ихьтин, им икӀ я, им икӀ я. Гьана авай службада авай юристдизни кӀвалахар чизвач. Заз аквадай гьалара. Гилани гьам авач, кьабулнава. Чаз гьахьтинди хьана кӀанзава кьван, Рамазан Ильич. Гьар са службада. Ихьтин кӀвалахар. Гьабур авани авачни. За, месела, са тренер лугьуз, за кӀвалахзавайди. За лугьуз, на кӀвалахзавач. Заз гила инсанри сивяй ван къвезвайди, са результат гузвач, са соревнованиеда авач. Аялрин посещаемость къе садбур къвезва, пака масадбур къвезва. Гьана ихьтин усал гьадан тренерди кӀвалахдин месэлаяр гзаф. За ибурухъ лагьайвал, зун къвезва кьван. Чаз ам туш кьван кӀанзавайди, чаз нетижа я кьван кӀанзавайди. И месэлаярни, гьа и месэлайрилай гатӀунна виринра гьакӀ хьана кӀанзавайди. Муаллимдин кӀвалахдизни чавай къимет гуз жезва кьван? Гуз жезва. Гьа гьи критерияр я, абур квел кьабулнавайди, методика оценки эффективности лугьудани адаз. Ибур чаз чир хьана кӀанда, тахьайтӀа чун гужа гьатзава. Чавай садаз къимет гуз жезвач, чавай чи кӀвалахдиз къимет гуз жезвач. Исятда гьукуматди вири абур нормативно-правовой актар, гьа и лазим тир документар акъуднавайди. Ибур чаз чизвач, я чи работникриз чизвач. Отделрин начальникриз чизвач, Магомед Мирзоевич. Куьгьне къайдада кӀвалахзава. А чӀехиди гайи тапшуругъ тамамарзава лагьана, а вичин функциональный, вичин вилик квай мажбурнамаяр гьялзавач. Гьар са отделдиз, гьар са специалистдиз вичин вилик хьана кӀанзавайди я, гьада вуч авуна кӀанзавайтӀа. Главадин полномочияр уставда кхьенва, муькуь регламентда кхьенва, муькуьбур. Гьардаз вичин абур чир хьана кӀанзавайди, хабар кьуна, бала, я руш, я ма, коллега, ви везифаяр вуч лагьайла, гьада вири са-сад лагьана кӀанзавайди. ГьакӀ истемишна кӀанда вири отделривай, вири управленийривай, Магомед Мирзоевич, и кӀвалахдизни фикир це. Хуьрериз куьмек гана кӀанда чна, гьелбетда. Хуьрериз, абур экономистар, юристар абур туш, абуруз гузва куьне куьмек, гузва, вири абур месэлаяр квелай физва, заз чизва, амма гьикӀ ятӀани абур чебни тӀарамарна кӀанда. Чпин гьа и чна лугьузвай ахьтин база, нормативно-правовая база гьанан къайдада хьана кӀанда, амма абуруз куьмек гана кӀанда. Вири месэлайрин патахъай, чилерин, самовольное строениейрин, михьивилерин, атӀа, газдин, цин, муькуь матӀан, чун гьазур хьана кӀанда. Са гьи месэладик хьайитӀани, чаз юридически гьазур хьана кӀанда, юридически бине хьана кӀанда. И кӀвалахрани за тӀалабда, Магомед Мирзоевич, артухар хъия куь кӀвалах. Къачун чна мойкаяр, къачун чна заправкаяр. Исятда чавай истемишзава Сергей Леонидович Меликова. Ну, муькуь патахъай фикир гайитӀа, икьван гагьди куьне кӀвалахна. Чна ам авунач. Ну, исятда девирра гьар са адаз вичин закондал бинелу яз кӀвалах тешкилна кӀанда. Мойка яна, вичин налог гун, вичин очистка авун, вичи ишлемишзавай яд, вири къайдаяр вилив хвена кӀанда. Исятда чун месэлайрал алахъна. И жигьетдани куь куьмек важиблу я. Вучиз лагьайтӀа чаз чизвач, ана гьикӀ хьана кӀанзава, гьадан бинеда вуч авайди я, ада чил дуьз ганани ганачни, адаз разрешение на строительство авани авачни, экономический отделдиз, архитектурадиз и жигьетдани куьне куьмек гана кӀанда. ГьикӀ ятӀани абуру пул гузвайди. Бюджетдиз гурай, налогар гурай, са ни ийизватӀани са жуликдиз гун тавурай районда, республикадин структурайриз талукь тир. Я тахьайтӀа масадаз, заз чидач. Ну, чиз абуру пулар гузвайди. Гурай бюджетдиз, гьадакай хийир жеда, халкьдиз хийир жеда. Ибур гьикӀ ятӀани гъиле кьунвайди Сергей Алимович Меликова, куь рикӀел аламатӀа, Васильево хтана заправкайрин са вуч ятӀани чна авуна. Гьа и къайдада амай службайни жеда. Гьа месэладизни фикир це. Ахпа мад анал Сефералиев Хайруллагь Жалилович кӀвачени са бязи тапшуругъар ама. АтӀа отделда амаз, ибур отделда амаз, гьикӀ ятӀани тӀвар я, гьабурни арадай акъудна кӀанда. Магомед Мирзоевич, инал эцигнавай месэлаяр, Рамазан Абдулалимовича, за ибур вири умумиламиш хъувуна, авуна ихьтин протокол, авуна квез дорожная карта, эцигна вахт, ни хиве тазвайди, ни ийизвайди кӀвалахар. Авуна, за тӀалабда, ибур гьакӀан чун ацукьна, яб гана, рахана ам тежедайвал, идаз нетижа жедайвал гъиле кьуна и кӀвалахар я. За тӀалабда мадни ам хъувуна, куьмек гана вири отделриз, управлениейриз, квенан къайда туна, администрациядин къайда туна, ша гъиле кьуна месэлаяр гьеле. ГьакӀан формальный чи ихтилатар тежедайвал. Гежелни вегьемир куь протокол, протокол куьтягьна, вацра садра вуч авуна, вуч авунач, чун Рамазан Абдулалимович, зун, куь меслят авуна гьелин чна и месэлаяр. Рази я кӀвалахдилай санлай къачурла, четин я, заз чизва, четин я. Гьанал са 44-й федеральный законда арадал, тестикьарайдалай кьулухъ 1000-далай виниз дегишвилер хьана. Вири и абур дегишвилер веревирдна, гьадаз баянар гана, гьадан комментарияр чирна. Заз чизва четин тирди. Гьа са вахтунда мумкинвилерни артух хьана кьван исятда интернетдин, Консультант Плюс ава, справочникар акъатнава, вири ава, интернет ава, маса месэлаяр ава. Гьелбетда, им регьят туш, месела, йикъа пуд-кьуд документ гъилелай авун, вични важиблу, инсандин кьисметдихъ галаз, администрациядин кьисметдихъ галаз алакъалу, вири кӀвалахрин гъавурда. Амма пешекарвал хьун, куь работникривай тӀалабун, им важиблу я, Магомед Мирзоевич. Квез мадни агалкьунар хьуй, сагърай.